Bugün annemin tarifiyle yoğurt mayalayacağız. Sütün içine bir şey düştüyse diye süzgeçten geçiriyoruz önce. Taşmasın diye porselen minik bir tabak koyuyoruz. Kaynadıktan sonra bir kepçeyle böyle havalandırıyoruz ki yoğurdumuz sulanmasın. Burada annem sütün kaymağını kahvaltıda yemek için ayırıyor. 8 saniye içinde tutabileceğim sıcaklıkta olup olmadığını kontrol ediyorum. Litre başına 1 yemek kaşığı yoğurdumuzu süt ile sulandırıyoruz. İçine döküp kibarca karıştırıyoruz. O sırada benim değil Fatıma anamızın eli deyip dualar okuyoruz. Önceden ısıtılmış 50 derecelik fırını kapatıp koyuyoruz ve sütümüz yoğurt olmak için 7 saat boyunca orada kalıyor. Sonra dolaba koyuyoruz ve 2 gün sonunda açtığımızda işte böyle taş gibi ev yoğurdumuz oluyor. Yaparsanız beni de etiketleyin.